E ben, c'est-à-dire, s'aluca lo fiòc cada jorn. E per profitar lo fiòc, en mème temps, e se fa la cosina dessús, e pièi se i a un rostit, se fa sul potatge, amb de brasa que cal alimentar del fiòc. Avèm lo gas atanben, eh. Quand cal un dacòs pus rapide, ben, lo gas quand même es pus lèu prèste. Mès quand même, reval pas lo, que i a una sopa al fiòc de, enfin, a l'ora qu'apelan aquí, sul fiòc, o un rostit atanben aquí a la brasa, e ben, coma val un mocin de saucissa fresca, tanben sus de brasa, e ben, un autre gost. Lo que i es abituat, nautres òm està totjorn abituat coma aquò, e ce que se fasiá, que se mancava pas de tot, se manjava de sopa tres còps per jorn. Lo matin, a miègjorn e lo sera. Sovent, ieu èri estat dins las grandas bòrias que fasián la sopa lo matin, dins una granda ora al fiòc, e alara i aviá per dejunar, dinar e sopar. Aquò per en aquel moment caliá noirir lo monde. Ieu i soi estat qu'èrem 20 a taula cada jorn. Sabes que las patronas d'ostal aquí prenián quicòm dins aquelas bòrias per far aquelas cosinas.